Problema entre grupu arte marsiál kontinua akontese iha rai-laran, tanba governu la iha kapasidade atu kria kampu servisu ba joven sira. Liuhusi entrevista eskluzivu, Juventude Rezisténsia João da Silva Soke ba jornalista Televizaun Timor Post, sábadu loron 26 fulan Agostu tinan ne'e, iha nia rezidénsia Becora, Auhun, Dili. Juventude Rezisténsia ne'e husu ba KRAM tenke eduka joven sira katak prátika arte marsiál ne'e fó vantajen di'ak ba sira, hanesan desportu ida hanorin ema atu sai di'ak, la'ós atu kria fali problema. Aleinde ne'e, nia mós husu ba inan-aman sira atu kontrola oan sira, labele entrega fali sira-nia oan ba forsa no polísia mak kontrola, tanba étika no morál ne'e mai uluk husi família. Prefere ha'u fó mensajen liu ba arte marsiál sira. Dirijente arte marsiál sira. Imi tenke fera ulun, fera ulun ona para atu akompaña labarik sira ho di'ak. Para labarik sira ne'e tempu barak liu, imi tenke hanorin sira ho di'ak. Sira la'ós sai atleta ne'ebé brillante, sira mós tenke sai pioneiru iha sosiedade nia leet. Desportu hanorin ema buat barak, hanorin ema respeita, hanorin ema servisu ekipa, hanorin ema solidariedade, hanorin ema respeita ba lei, hanorin ema buat boot ida iha desportu laran. Mas ha'u heran ho imi ne'e, imi bele hanorin ema sai fali, labarik sai fali sosiedade malkriadu iha fali sosiedade ne'e leet. Hanorin ema para atu bá sunu fali be. Be forsa imi-nia kbiit, imi treinu tinan ba tinan, be kalan boot, todan sa'an, treinu ne'e halo saida? Halo treinu. Ha'u mensajen ba mós inan-aman sira. Kontrola oan sira ho di'ak. Ema 200 mil e tal pessoas mak mate ba rai. Ha'u repete tan, eh. Ita bele kiak ba, mas ema Timor ne'e, mas kiak, mas ita iha harga diri. Ita iha dignidade. Ita bele kiak tan, depois la iha dignidade. Ne'e la'ós reprezenta ema Timor. Se imi sente dehan imi labele ona, imi imposivel imi atu oferese fali imi-nia oan sira ba polísia mak bá atu kontrola. Imi labele fó fali imi-nia oan sira ba fali ba militár mak atu kontrola. Ita sai unit ki'ikoan iha mundu, iha nasaun ida-ne'e mak família ne'e. Família ne'e kona forsa, hatene hanorin ema, nasaun la fatuk moras ona atu haree sasán. Nasaun atu Maibé nia reforsa, problema ne'ebé sempre mosu iha Timor-Leste ne'e tanba governu la kria kampu traballu, sira buka hadau malu kadeira de'it, no la iha interese ba futuru joven sira iha rai-laran. Sira agora karu ukun, kaan-teen ukun, konsidera imi-nia kaan-teen. Hadau malu, hadau malu, hadau malu, la rona malu, la rona malu, la rona malu, to'o nasaun ne'e 24 anos. Ita sira kontinua la halo ai-kose ho dan. Imi husu took Timor ne'e sé mak halo ai-kose ona. Ne'e tanba imi-nia lideransa sira agora daudaun. Imi la kria kondisoens ida para ema joven sira atu aproveita momentu para atu sai ema kriativu iha sosiedade ida Timor, ema 1.6, 1.6, 3, 3, né? 1.3 milhão. Ne'e mak imi-nia líderes ne'e, imi bosok-teen. Se imi ko'alia, imi husu ha'u-nia opiniaun ba imi, ha'u-nia bosok-teen tan-tan de'it. Imi kaan-teen mak barak. E imi egoísta, e imi individuál mak barak. Hakarak lori nasaun ba oin, haree halo konsolida fali, konsolida malu. Ko'alia komunika fali ba iha kraik. Imi-nia link uluk iha kraik sei hela. Hein hela imi. Mas imi nunka tun ba kraik, atu ko'alia ema kraik. Só agora. Imi uitoan-uitoan imi haruka polísia, haruka Fretel, haruka polísia, haruka Fretel. Para nasaun sira-ne'e, nasaun ne'e hotu ne'e kontrola. Liga ho aniversáriu loron konsulta populár iha loron 30 fulan Agostu ne'e, ne'ebé besik daudaun ona, nia husu ba joven sira atu aproveita didi'ak oportunidade aprende barak liután, tanba Timor-Leste presiza joven ne'ebé kualidade, hodi kontinua kaer kuda talin nasaun doben ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.